yazık ki ağacın dallarını kesmişler. Şuraya gelip çöplerini bırakmışlar. Böyle doğaya saygısı olmayan insanlar buraya hiç çıkmamalı. Devlet buraları denetlemeli. Orman bekçileri almalı. Durumu denetlemeli. Böyle çöp atanlara ceza vermeli. Şöyle ağaçları kesip zarar verenleri. Şuraya bakın. Gelip ateş yakmışlar. Çöplerini bırakıp gitmişler. İç geçmişler. Şişeler kırık. Şöyle görüyorsunuz çöpleri. Yazık yani, çekerken çok üzülerek çektim. Şuraya bakın. Ağacı da kesmişler şöyle. Kırmışlar. Çok güzel bir ağaçtı. Halen güzel. Köküne zarar görmüş yaptıkları şeyden. Görüyorsunuz. Devlet hiç denetlemiyor bunu, böyle yerleri. Yazık yani. Şöyle. Yazık, çok üzüldüm. Yerler çöp. Gelip burada bir şey biçim çöplerini atıp gitmişler. Doğada hayvanların evi yani. İnsan kendi evini nasıl kirletmiyorsa doğayı da kirli bırakmamalı. Ağaçları da bir kesip yakmışlar. Çok üzülüyorum. Bakın şöyle. Yakından daha belli, belki kırmışlar. Ne kadar zarar vermişler ağaca. Şuraya bakın. Yani insan kadar böyle zarar veren bir canlı daha yok yani.